A ṭha ngaimi hmun le caan ah a kan tontertu Jehovah kan Pathian lawnglawng nih sunparnak vialte co dih ko seh. Amen. Tuzing hi tutan ah nan sin i ka um a donghnak ni le thawngṭha ah kan i hawikomhnak a donghnak ni zong a si. Cu ruangah cun thawngṭha chung i kan luh hlan ah lawmhnak bia zong ka chim lai cu. Ka lawmhnak bik cu Pathian nih a ka khinhmi rian ka ṭuan khawhmi hi a si. Vawlei ser hlan ah Pathian nih misual kan ca i a rak ruah cangmi a caan a tlin tikah a fapa ngeihchun Jesuh Khrih vailamtahnak hmang i a tlintermi misual khamhnak thawngṭha tutan ah chim le phuan a si khawhmi hi kaa lawmhnak ngan bik a si. Cu thawngṭha kan chim khawhnak hnga ding caah Pathian nih hin leicung i a mi le hna hmang in innka hi a on tawn i tutan ah hin innka Pathian nih onnak hi a hmanmi cu nanmah Khrihfabu nan si. Cucaah cun nan cung zongah hin kaa lawm ngaingai i Thawngṭha kan chimnak ah hin kan taksa nih a herhmi ti le rawl thaw thaw hna nan ka pek. Ihnak zaunak ṭha ṭha nan ka pek. Chawlehnak mawṭawka ṭha ṭha nan ka citter. Hi thil hna ka ruah tik hin kaa lawm i cu hlei ah cun nan rianṭuanmi man hna lakphak ti dinnak ah nan ka ti i nan ka pekmi hna ka ruah tikah hin kaa lawm tuk i Jesuh nih bia a rak kammi ka min ruangah ti hrai khat a petu hna cu philh an si hrim hrim lai lo tiah a titu Jesuh nih khan ka cungah dawtnak a langhtertu vialte nan cungah thluachuahnak a thar in in pe ko hna seh. Amen. Tuzing hi hringtu nu le ni caah tiah hmanmi ni si i cu kong zong cu chim ding a si ko nain zeikhom hmanh sisehlaw Pathian bia kan cawn liomi kha a laklawh tuk caah namte kan um ahcun hringtu nu le ni cu Jesuh a rat lo si ahcun kum vei an rak hman ṭhan te ko lai. Nan rak chim te ko lai. Cucaah cun khakha cu zeikhom hmanh sehlaw kan cawnmi a laklawh tuk caah theithiam hna usih law tutan i nan sinah a donghnak i Pathian bia kan i hrawmmi hi a biapi taktakmi a si i a hrin ṭhanmi zumtu hna nih an zulh hrimhrim ding a simi Jesuh nawlbia thar pahnih timi tlangtar hmangin zan zan ah pahnih lakah a pakhatnak kan rak ngaih cang i a pakhatnak cu Jesuh nih a nun lio bak ah a rak chimmi si i vailam ah a nunnak kan ca i pek hlan ah chimmi si. Thawngṭha Johan dal 13 caang 34 nak ah nawl biathar kan pek hna. Asilole kei ka lehmi ahcun nawl pek thar kan pek hna. Keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat i daw u. Zeiruangah dah Jesuh nih nawlbia thar tiah biafang a hman kan ti si ahcun nawlbia hlun Moses nawlbia tiah theihmi 613 le lungtla pahnih ah ṭial a simi nawlbia pahra tiah kan rak theimi a sining taktak ahcun nawlbia ti loin nawlpek pahra ti dingmi zong kha Jesuh Khrih ah a dihlak in a dong cang. Cu ruangah Bawi Jesuh nih nawlbia thar tiah chim duhnak cu si i a hlun kha amah ah a dong. Zeitindah a dong? Amah nih a tlinter dih cang. Nawlbia tlintertu ah ka ra a ti bantukin minung nih kan tlinter khawh lomi Pathian nawlbia cu hrawk loin Jesuh nih amah nih a zulh a tlinter dih cang i vailamtahnak ah aa lim cang tiah a ti caah nawlbia hlun vialte kha vailam ah a dong i cucaah cun nawlbia hlun a donghnak Jesuh nih nawlbia thar a kan pek i cucu amah nih a kan dawt bantuk tein kannih zong pakhat le pakhat kan i dawt awk a si. Hika zawn ah hin chinchiah awk a tlakmi cu keimah nih kan dawt hna bantuk tein timi hi a ruang cu minung nih hin kan kokek kan chuah tikah dawtnak phunthum kan i chuahpi ve i cucu Greek holh ah zan ah khan kan zoh i Greek ca le holh a thiammi hna nih a pakhatnak cu philia an ti Mirang nih dawh ngai in friendly love tiah an ti i hawikom dawtnak. Pahnihnak cu stroke an ti i Mirang nih dawh ngai in family love an ti. Kannih zong nih chungkhar dawtnak. A pathumnak cu eros ti si i Mirang nih sexual love an ti. Lai holh ah fanghlang te lehnak biafang kan neih lo caah a nu le a pa dawtnak. Mai dawtnak pathum hi minung nih kan i chuahpimi dawtnak si. Mah kha dawtnak pathum khan Jesuh nih rak i daw u a ti hrim hrim lo. Zei ruangah tiah cun kha dawtnak pathum kha cu ri a ngeimi dawtnak an si. Cucaah a palinak Greek nih an rak neihmi cu agape, Mirang nih unconditional love, ri a ngei lomi dawtnak. A sullam cu dawt khawh lomi a ngei lomi dawtnak. A ruang zoh loin, a dirhmun zoh loin Pathian nih minung misual a dawtnak lungput kha khakha Jesuh nih nawlbia thar a kan pekmi pakhat le pakhat kan i dawtnak ding cu si. Cu dawtnak cu zumtu nih a tak in kan nun ah kan i lak i kan hman a si ahcun kan phak dingmi vancung nun khi vawlei ah kan tep khawh cang tinak si. A sunglawi tak tak mi si. Cu zan ah kan zoh i nihin ah hin a pahnihnak Jesuh nawlbia thar pahnih a si caah a pahnihnak kha kan van zoh colh lai i A hrin ṭhanmi zumtu vialte nih kan zulh hrimhrim ding a simi Jesuh nawlbia thar pahnih lakah a pahnihnak cu zeidah a si tiah cun tawi tein ṭial ding law kan lung a piang ko lai. Kal law chim. Go and preach. Go, kal. law chimh. Marka 16 caang 15nak. Kan hmuh ahcun kan dihlak in hmunkhat te ah relṭinak vun nei ta rih hna usih law Thawngṭha bia Marka dal 16 caang 15nak. Matthai zong a um i Luka Johan zong a um i asinain zei ruangah dah Marka theng hi hmaisa bik kan rel tiah cun Thawngṭha bia pali lakah a pakhatnak ah an chiahmi hi Matthai a si nain a ṭial hmasatu bik hi Matthai a si lo ti Bible sianginn ah ṭha tein an kan cawnpiak i fel tein kan theimi si. Jesuh kong a ṭialtu hmasa bik hi Marka a si i cucaah cun cu Marka ṭialmi cu kan rel lai i kan hmuh cang lai ka zumh. Kan dihlak in fel le fiang tein ruang tein rel i tim hna sih mu. Khat, nih, thum. Oh, ṭha ko, cu vial. Van rel ru si kha vial kha zaangfahnak tein. Oh, vawlei khua zakip ah va kal u law. Miphun kip kha thawngṭha bia va chim hna u. Cucaah kal law chim. Go and preach. Pathian zaangfahnak thawng in cauk 54 ka ṭialmi lakah ai telmi cu kal law chim timi cauk hi ka rak ṭial bal. Tutan i ka rak kenmi cauk ah khan Jesuh nawl biathar pahnih timi cauk kha nan kut a um i nan zoh i cuka zong ah cun tuzing ah atu hi zoh hram kan thok i kal law chim go and preach timi hi Atu i kan relmi kha thihnak tei in thawhter a si hnu ah ni 40 le zan 40 vawlei ah a um i minung mithmuh khawh in voi 11 aa lang. An i 40nak ah van ah a kai. Nan umnak ram hi khuaruahhar ram pakhat a rak si ti. Jesuh van i a kai ni hmanh kha cozah nih holiday ah a hman cu khuaruahhar tak. Nan kaltakmi ram khi van cuan hmanh u. Zeiti hmanh ah khi ram khi an hmang lai lo. Nan nih cu nan hmang. Culawng si loin Pentecost ni zong kha cozah nih holiday ah cu bu hmanh i Pathian dawtnak nan hngalh lo ahcun mu. Oh. Sia Denmark acozah nih holidays ah a phuanmi cu Jesuh nih 40 le zan 40 leicung i a um i mitmuh khon voi 11 ai langhnak ka chim cang kha mu. My study Bible hi nan ngeih ahcun ṭha tein a min ah study a si caah rak study u law cuka zongah fel tein nan hmuh dingmi cu atu i ka chimmi kha he Luka dal 20 le dal 4 a tang bak ah hin i zoh hi. Jesuh ni 40 le zan 40 leicung i a um lio i voi 11 ai langhnak a hmun a caan ho sinah a Bible caang he ka langhter dih. A biapi deuh mi hi Laimi nih hin hngal hrimhrim hna seh ti kha hi study Bible ah hin tinhmi nganpi he ka rak tuah i cuticun Jesuh van i a kai ni pakha atu in an relmi kha nawl a pekmi si. Philh hlah u. Van i a kai ni an i 40nak pakah leicung minung mit hmuh khawh in aa lang i a rauh hlan ah van a kai cang lai caah hmanung bik the last a hmanung bik i zumtu hna sinah nawl a pekmi si. Vawlei vialte kal u. Miphun vialte thawngṭha chim hna u. Mah hi Marka ṭialmi hi Matthai nih a rel i ai ka zulhmi pa hi a zul lomi Marka nih a kong a ṭial tikah a hrilhmi tampi um te. Jesuh kong hi ṭial ding a si veve ahcun keimah a zultu pa nih ka ṭial ve lai a ti. Mah thai nih han ṭial ve ciammam i Marka cu a dihlak ah dal 16 lawng si. Matthai kha dal zeizat? Dal 20 le dal zeizat dah ai chap? Zeizat? 12 bak a chap ko cu. Zei ruangah tiah cun Marka cu Jesuh zultu a si lo, lamkaltu a si lo. Jesuh Jerusalem i a luh paoh ah a tlunnak inn neitu Mary fapa a si. Jesuh an inn a tlungmi kha a duh hrimhrim lo a nu sin a chimmi cu hi pa hi kan inn a tlunter ti hlah ka hawile nih ningzah ka saih tuk rawl ei awk ngei lomi pa nan sin a tlung tawn maw tiah an ka ti. A nu Mary nih ka fa ni nikhat cu na hngalh te lai. Jesuh vailam an van tah khan mu Marka cu ai lawmh tuk ah hin a lennak in a inn ah lam pah bak khin a lut i a inn a phak tikah ka nu ka nu kai lawm tuk ai kai lawm tuk ai kai lawm tuk ai zei ti kan inn a tlung tawn mi pa khan nihin ah vailam an tah an ti kan inn ah tlung ti lai lo a ti rian ti A nu nih ka fa ni nikhat cu na hngalh te lai. A tho ṭhan timi thawng Jerusalem i a than ah khan mu Marka hna ah cu thawng cu a lut i ai a tho taktak hnga maw? A ruat cang i Van ah Jesuh a kai ni bakin Olive tlang in Jerusalem i an rak tlun ah khan an inn Marka nu inn ah cun an kai ṭhan i minung 120 kha thla an cam i Thiang Thlarau a ra dingmi kha an hngak. Cuka Thiang Thlarau a rak tlun tikah cun Thiang Thlarau in an khat i Marka nu inn ah cun an au tikah Marka pa Marka cu a lau cang i ai kan inn a tlungmi pa nih khan maw Thiang Thlarau run thla a lau cang. Cu tikah cun Peter nih Nazareth Jesuh vailam ah nan tahmi kha kan pupa hna Pathian nih thihnak in a thawhter i amah nih hi Thiang Thlarau hi a rak kan toih a van ti tikah inn neitu Marka cu a lau a seh. Cuticun nan sualnak i ngaichih law tipil rak ing u tiah a kawh lio ah minung thong thum tipil an in lah khan mu. A hmaisa bik a ingmi pa cu Marka sin ti cu. A nu nih ni nikhat cu na hngalh te lai. Cucaah cun Jesuh zei a rel lo tu cem zong hi a donghnak ah cun Jesuh kong ṭial tu ai cang ko. Nena Jesuh zei na rel setsai lo te. Na hngalh te lai mu. Na hngalh tikah cun kha cuticun Zeikom hmanhsehlaw Marka nih cun oh sorry Matthai nih cun Marka nih a hrilhmi kha a van ṭial tikah zeitindah hi Marka ṭialmi hi Matthai nih a hun chap van zoh hmanh sih ṭha tein mu 18 19 ngai tu sih. Kan hmuh si ahcun kan dihlak hmunkhat te rel sih. Khat, nih, thum. Oh, um rih, oh, nan hmu rua lo, kho an hmu rih lo. Matthai 28, caang 18 in 19. Ka palh maw? Matthai 28 caang 18 19. Kan mu sih kan tilak rel sih khat ne thum. Oh, ta. Marka nih a rak hrilmi Matthai nih a van chammi cu zeidah a si? Va kal u law tiah Jesuh nih a chim hlan ah khan lei le van i nawlngeihnak vialte all authority nawlngeihnak vialte ka sinah pek si. Cu ka nawlngeihnak bakin nawl kan pek ve hna tinak si hi. Lei le van nawlngeihnak ka ngeihnak in nawl kan pek ve hna. Kal u. Mi phun kip ka zul tu va ser u law. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipil va pe hna u. Lei le van in nawl ngeihnak vialte a ngeitu Jesuh nih cu a nawl ngeihnak hmangin nawl a kan pekmi si ti ni na hngal maw? Na fiang maw? Mino hna nan fiang maw? Lai holh in nan thei maw? Cucaah cun nawlbia si loin nawl pek timi kha kei Bible ka lehnak ah ka hmal te rua na bianak ah comment a new commandment ti bak si kha. Command timi cu ralbawi lakah khin nawl petu an um caah an min ah commander. Cu commander nih cun ralkap pawl kha nawl a pek tikah cun an huam zongah huam lo zongah an duh zongah duh lo zongah zeitluk i an ṭih zongah kal hau. Cucu si tuzing kan cawnmi hi. Lei le van i nawlngeihnak vialte a ngeitu pa nih vawlei a chuahtak hlan ah kal u. Lei le van nawlngeihnak vialte ka ngeihmi ka nawlngeihnak nawl kan pek hna kal u. Thawngṭha bia chim u. Mah hi Luka zong a um. Luka zong a um i kan van zoh ta lai i chikkhat te. Luka 24 cang 40 le paruk in 47 tiang. Liruk in li sarih tiang. Luka a ngan 24 a hme 46 in 47 tiang. Kan hmuh si zaangfahnak ten thanglawn in ruang ten van rel hnuk seh. Khat, ne, thum. Oh, kha sa u. Jerusalem bak in an thok lai i miphun vialte sinah chim si lai. Marka nih a chim hnu ah Matthai nih a van nolh ṭhan i a hnu ah Luka nih hin cu hna pahnih chimmi cu a zoh hnu ah a van nolh ve ṭhan i Luka nih zoh hmanh u Jerusalem bak in an thok lai i miphun vialte sin a chim si lai. Johan zoh sih. Johan zong nih phundang tein tawi tein a ṭial. Johan dal 20 cang 20 le cang khatnak. Kan hmuh siah cun thangnawn in ruang tein fiang tein rel tu a si. Khat, hnih, thum. Kha zo. Ka pa nih a ka thlah bangin kei zong nih kan thlah ve hna. Na hrin ṭhan taktak maw? Mino hna nan hrin ṭhan taktak maw? Kei cu mu ka rak hrin ṭhan ah hin kum 18 lawng ka si ve. Teenage ka si lio ah ka rak hrin ṭhan ve. Pathian dawtnak ka hngalh zan bak ah hin mu hi kan cawnmi hi ka nunnak ah hin khat i aw hi tluk in a sunglawimi khamnak ka comi hi ka miphun nih an hngalh a herh. Kal Mizoram ah kei cu ka hrin ṭhan i mu. Na ram ah tlung. Na miphun hna hi chim hna. Cucaah tutan ah na sinah kum 75 ka si tiangin ka ra. Ṭha tein ruat u. Aw tuzing hi mu kan caan hi a sau tuk sual nak hnga lo zei khom hmanh siseh law hi Jesuh nawl pek pahnih lak i a pahnihnak kal law chim timi go and preach. Mirang holh nan thiam caah Lai holh in nan thiam si lai lo mu. Kal law chim. Lei le van nawlngeihnak a ngeimi Jesuh nih a nawlngeihnak hmangin nawl a pekmi si. Cucu lamkaltu hna cu an rak kal i sar thi in an thi dih. Zo, kan nung le Rom ah ka kal. Rom tiang in an rak kal. Ruat u. Zeicah mai nawl pek hi an nunnak ah a khat i an um kho lo. Jesuh nih kal u a ti ka kal hau. Khakha lamkaltu hna nunnak ah a rak khatmi si. Cucaah cun hi kong hi zeikhom hmanh sehlaw cauk zongah ka rak ṭial i cu ka cauk ṭialmi ah cun Thawngṭha bia chim rian hi mu thawngṭha bia chim rian hi minung nih A ṭuan khawhmi rian vialte lakah pakhatnak Rian ṭha bik a si. Sihmanhsehlaw he ka ṭial ko nain a ṭial kho lo vei le vei nan um caah kan hnu zaangfah tak le van ka zul tau mu. Nan dihlak in Pathian bia si caah. Thawngṭha bia chim rian hi minung nih a ṭuan khawhmi rian vialte lakah rian ṭha bik a si. Zeiruang ah nan thei maw? Kan chimmi thawngṭha nih hin A ngaitu, a theitu sin ah zei rian dah a ṭuan nan thei maw? Zungzal in sual man hell mei ah a thi dingmi kha a luatter i zungzal nunnak a pek. A va ṭhat khawh ning a ṭhat khawh ruat u. Zungzal i a thi hngami kha zungzal in a nunter. Cu tluk a ṭhami rian hi vawlei cung um ti maw? Ruat ṭha tein ruat hmanh. Toi tete in aw si ka caan hi rian ṭha bik lawng a si lo. Rian ngan bik a si. Aw kanmah lakah hin Mirang holh in a theih a duhmi nan um maw? The best task. Pahnihnak ah cun the greatest task. Task cu rian tuahmi. Thawngṭha bia chim rian hi minung nih a ṭuan khawhmi rian vialte lakah rian ṭha bik lawng si loin rian ngan bik amah lak ngan rian um ti lo. Cucu Paul nih a hngalh tikah Korin cakuat ah zeidah chim kha Khrih aiawh in lamkaltu kan si. Mirang Bible ah cun a mak te. We are ambassador for Christ. A Mirang holh an nan rel ta lai maw? Kuat hnihnak Korin Sanga 21nak si lo maw kha? Ka palh sual maw? Zaangfahnak ten mu. Ka van zoh ta lai. Mirang Bible kha a kenmi nan um si ahcun zaangfahnak tein King James silole New King James tal in van rel u law mu. Oh, 21 ka ti bik ka palh sorry 20 a si. Sorry ba ka ngaithiam mu 20. Lai Bible thiang van rel ni ku zaangfah lak tein a mutu vialte khat nih thum. Kha Lai Bible thiang le cun bantuk a ti ai. Bantuk Khrih lamkaltu bantuk a ti. Ka mi Bible ka ban rel lai maw? Cucaah Khrih aiawh in lamkaltu kan si. Zaangfahnak in Mirang holh tu rel hlik u. Mirang. Oh. Mirang Bible. For now then we are ambassadors for Christ. Oh, we are ambassador for Christ. Ambassador timi cu nan thei ko lo maw? Vawlei cung ram pakhat le ram pakhat karlak i pehtlaihnak a sertu khi Mirang nih ambassador mi sawhsawh nih an ṭuan bal lo. Ambassador ṭuan ding ahcun mu cozah ram pakhat nih a zum bikmi zeilei zong ah a tling dih a timi khi lawnglawng a ṭuanter. Leicung ram pakhat le ram pakhat pehtlaihnak hmanh ah cutluk in cozah an i biapi an ruah i meeting an thim. Ruat tuah u, nang le kei cu kan rian hi zeidah a si? We are ambassador for Christ. Khuazei le khuazei karlak ah dah lamkaltu rian ka ambassador kan si? Vawlei le van karlak ah. Ka rian hi ka ruah tawn. Aw, ka rian cu vawleicung cozah pakhat le pakhat karlak lawng si loin lei le van karlak i ambassador lamkaltu ka si ti van i hngalh cu mu a si. Mino hna, hi rian hi na tlolh sual maw? Minung nih a ṭuan khawhmi rian vialte lakah rian ngan bik hi na tlolh sual maw? A pathumnak si mu. Rian biapi bik a si. The most important trust. Amah nak a biapimi rian hi vawleicung um lo. Minung nih a ṭuan khawhmi rian vialte lakah hi nakin a biapimi rian hi vawleicung um kho ti lo. Hi rian hi Paul nih a hngalh tikah zeitindah ca rak ṭial? Zaangfahnak lam ka zul ko mu. Korin cakuat ah a um i Thawngṭha bia hi chim manh ning law hmaihngalpi ding zeihmanh ka ngei lo. Tuah lo khawh loin ka cungah khinhmi a si. Thawngṭha bia hi chim hlah ning law zeitluk in dik ka caah a poi hnga. Ruat tu. Ka chim zongah hmaingalpi ding ka nei lo. Ka chim lo ahcun mu zeitluk in dah ka caah a poi lai. Hi kong ah hin Pathian nih Biakam Hlun ah Ezekiel sinah a rak chimmi kha ka van rel ta lai keimah nih mu. Mi fapa Israel zohkhenhtu ah kaan ruahmi na si. Cuticun kal law cuticun ka ka in bia kha na theih lai i keimah ai aw in ralrinnak na pek lai. Mi ṭhalo sinah na thi hrimhrim lai tiah ka timi cu cu mi ṭhalo cu a nunnak hnga a nunnak kha kham dingin a sualnak lam kha a mertak khawh nakhnga ralrinnak kha na pek lo i mu ralrinnak na pek lo i na chim lo a si ahcun cu mi ṭhalo cu a sualnak hi a thi a si ahcun a thisen man cu na sinah kan hal lai. Ehe. Pathian bak nih na chimh lo a si ahcun mu cu misual cu a theih lo ruang i a thih a si ahcun a thisen man na sin a kan hal lai. Hi thawngṭha bia chim rian hi mu zeitluk in dah a biapit ti kan hngalh khawh nakhnga cucu ralrin a kan petu sehlaw mah kha Paul nih a hngalh. Cucaah cun Paul nih a hngalh caah lamkaltu dal 20 ah zeidah Paul nih a chim? Ka van rel lai, ṭhahnem ngai hnu. Cucaah mi vialte thisen ah ka thiang ti kha nihin ah kan hngalhter hna. Paul kha Jentail ram ah va kal i khamnak thawngṭha kha a chim a chim a chim chim hna i cu Jentail ram cu kaltak in Jerusalem ah kal ai tim cang i Jerusalem ka kal tikah harnak ka tong lai ti a theih an ka theih lai ti zong a theih an nu bik ah cun ka hawng zong an ka tan te lai Rom ah ti a theih cucaah a kal tak mi hna cu zeidah ti nan thisen ah kei cu ka thiang zeicahdah ka thiang ka ti khawh a tanglei ka rel lai mu zeicahtiah nan sinah Pathian bia tluantling ka nganmi zeihmanh ka ngei lo kan chimh dih cang hna kan chimh cang hna caah nan thei cang i cu i nan rak zum lo i nan thi he lan kal si ahcun nan thisen man ah kei cu ka thiang Pathian nih nan thisen man a ka hal ti lai lo Zeicah kan chimh cang hna Ezekiel chimmi bak kha Paul nih a lak ruat tu aw tu zing ah hin mino hna Denmark holh biatak tein a thiam cangmi mino hna hi thawngṭha bia chim rian hi minung nih a ṭuan khawhmi rian vialte lakah rian ṭha bik the best task a si hi na thei maw? Rian ngan bik the greatest task a si na thei maw? Rian biapi bik the most important mah hi rian hi na rin ṭhan a si ahcun maw rin ṭhan lomi na si ahcun zeihmanh si lo na rin ṭhan khamnak hi na co si hi rian hi na chim na ṭuan lo si ahcun mu rak zoh te Jesuh na ton te lai kei zong Jesuh ka ton te lai nang zong na rin ṭhan na ton te lai hi Jesuh nih van a kai lai ah lei le van a nawlngeihnak ngeitu a sinak in a rak chimmi bia hi na zumh lo na ṭuan lo na tuah lo si ahcun Jesuh na ton tikah cucaah hlasertu hna nih an rak chimmi cu hi thil an theih tik aw a luan ciami kum vialte kha kawh ṭhan khawh si seh law ka ko lai i ka kawh hna lai i ka caan sunglawi Jesuh Khrih ca hman ka hei duh dah. Kha biatlang ka komh ko lai mu. Cucaah cun mah hi rian ṭha bik le rian ngan bik le rian biapi bik hi vawlei cungah hin aho nih dah an rak ṭuan? Zeitindah cu a ṭuantu cu an um ti hi na thei maw? Atu na umnak Europe continent ah 19th century hramthawk ah khan kum zabu 19 hramthawk ah a ngan tak tak mi revival zong hi Europe rampi ah hin cu tikah cun an thlarau mit a dei. Zeidah an hmu? Aw, kan hngalhmi hi a sunglawimi khamhnak thawngṭha bia hi vawlei nih an hngalh herh ve ti kha an hngalh tikah a hmaisa bik ah khuazei an rak thawk kan ti ahcun British ah kedan a sertu pa William Carey a hrin ṭhan i a kedan sernak vampang ah saphaw kha a zar i vawleicung ram hmanthlak a suai i cuka a khuk ai bil i thla cam i ka hmuhmi na dawtnak hi vawlei ah ka chim a herh ee thla rak cam a donghnak ah cun kedan sertu pa sinain Pathian nih a nunnak kha thluachuah pek ciammam i London khuapi ah zeidah um Foreign Missionary Society an van dirh ciammam i vawlei vialte missionary an vun thlai. India ram ah amah William Carey zong cu an rak thlai. Zo kedan sertu pa kha mu India ram ah holh vialte dengmang in Bible lettu ah Pathian nih a hman i thlarau tlau tampi tlai tuah. Cu ruangah cun British timi UK atu tiang ah hin anmah nih Great Britain an i tinak zong hi nan thei maw? Vawleicung ram ram cheu thum i cheu hnih kha British nih a rak uk. Ruat hmanh u. Asia vialte zong kan Kawlram zong a rak uk. Ruat u ṭha tein rian ṭha bik, rian ngan bik, rian biapi bik a ṭuantu ai hmaithlak bak tu British acozahpi cu vawlei cheu thum cheu nih uktu ah Pathian nih thluachuah a pek i ni ni tiang ah vawlei cung ah phaisa vialte lak a sang bik zei bang London khuapi ah vawlei cung thil ṭha vialte an chiahnak museum Ruat u. Zei ruang ah British hi Pathian nih thluachuah pek? Nan hngal maw? Rian ṭha bik, rian ngan bik, rian biapi bik aa hmaithlak caah Pathian nih thluachuah pek hi. Philh lo mu. A pahnihnak, mah kha ṭhanghnak kha mu Europe lawng ah si loin America ah kha ṭhanghnak kha kal ciammam a thli tu a hrang ciammam i America zong cu an i ṭhang ciammam i an thlarau mit a dei. Aw kan hmuhmi Pathian dawtnak hi vawlei nih a theih a herh ee timi kha an thinlung ah a ngan tuk i cu ruangah cun vawlei vialte ah missionary thlah ding in thawngṭha bia chimtu thlah ding in lungput an rak ngei i zohhmanh u Kawlram ah hodah an thlah ka chim ne ko just chan Laitlang hodah an thlah Carson le Laura Vawlei vialte America nih missionary a thlai. Vawlei vialte thawngṭha bia hi karh seh. Jesuh nawl pek thar pahnihnak kal law chim timi cu an rak zulh i cu ruangah Pathian nih thluachuah pek i nihin America cu zei dirhmun ah dah dir? Father of zei? The world. Laimi nih ticket pahnih Laimi sinah zuar sehlaw pakhat vancung kainak ticket, pakhat America kainak ticket si sehlaw Laimi nih cun vancung kainak cu an caw theng lai lo an ti. US kalnak tu cu an cawk. Cu tluk in Laimi nih kal kan duhnak ram hi zei ruang ah dah Pathian nih vawlei pa timi dirhmun a dirter? A hram taktak kha nan thei maw? Hi Jesuh nawlpek hi an rak zul i rian vialte lakah rian ṭha bik, rian ngan bik, rian biapi bik hi an i hmaithlak i vawlei dihlak ah missionary an rak thlah caah Pathian nih vawlei pa dirhmun tiang in thluachuah pek. Phil lo. Pathumnak ka chim lai mu. Asia Ṭawng Korea an khualipi Seoul ah revival ṭhanghnak tlung cia an thlarau mit a dei i zeidah an hmuh? Aw, kan hmuhmi hi tluk khamhnak hi vawlei nih an hmuh ve hau ee ti lungput an nei. Ṭawng Korea nih cuticun Kawlram hmanh ah hin mu tam tuk missionary an thlai. Rengkun i Bible sianginn zakhat lakah khin 90 cu Ṭawng Korea nih missionary rianṭuannak an rak hman. Aizawl tiangin Aizawl ah pastor kum nga ka ṭuan i ka umnak pawng te ah Ṭawng Korea an rak thlahmi pa he kan i tong lengmang. Vawlei vialte ah khamnak thawngṭha bia chim ding i Ṭawng Korea nih ai hmaithlak i zeidah law nan thei maw? Kan nunglei kum 40 ah khan mu, sorry, kum 50 khan Ṭawng Korea hi Laimi nak nan sia fak. Anmah nih an chim. Zeitluk dah an sifah ti ahcun mu, atu i Khrihfabu member tingruk a ngeimi pa khe a min nan thei maw? Yonggi Chu pa sita i a luh kum ah a Bible chiahnak cabuai a nei lo. Bible chiahnak cabuai hmanh a nei lomi ram an rak si. Kan hnunglei kum 50 ah banhla pum khat hi mu mah lawng ei phung si lo kan i tan hau an ti. Banhla pum khat mi pakhat ei an i siang lo. Cucaah Ṭawng Korea nih zei an ti? Laimi aw, Laimi hna aw, ramdang hin kal lengmang hlah u law, nan ram tein um u law, thla cam u law, Bible hi rel u law, vawlei vialte thawngṭha biachim rian hi ṭuan u law, Pathian nih thluachuah an pek ko hna lai ee. Kannih zong kan nunglei kum 50 ah nanmah lak in kan sia fak. Zohhmanh u hi kum 50 ahcun Ṭawng Korea cu Asia top khualak ah kaa chawh tikah Ṭawng Korea tuahmi motor tampi ka hmuh. Kia. Europe hmanh an motor lut. Korea film cu mu vawlei vialte ah a khat. Mizo cu an thiam khawh ning cu mu Mizo holh in leh ciammam i Mizoram a khat. Zei ruangah na Kawl ṭawng Korea Pathian nih thluachuah pek hna nan thei maw? Kan nung le Laimi nakin kum 50 Laimi nak na siafak mi kha zei ruangah na Pathian he cawi? Rian vialte lakah rian ṭha bik, rian ngan bik, rian biapi bik aa hmaithlakmi cu mu vancung i a ummi Jesuh nih a hmuh. Ka nawl pek an i hmaithlak tiah hngalh. A donghnak pek ka chim rih lai mu. A donghnak ah Kan pawng te ah Lai, Lairam kan pawng te ummi cu Mizo. Mizo khi mu pumsa in kan nau le an si. Kan nih an u le kan si cu. Mizo upa holh timi vialte khi Lai holh lawng te si. Nan thei lai nan nih cu. Kei cu Mizoram ah ka um i ka theih. Kan nau le an si taksan. Asinain mu zoh u. Mizoram khi kum 100 Khrihfa an si ah a ram pum dihlak culin revival voi sarih a tlung i an i ṭhang i an thlarau mit a dei i zeidah an hmuh aw kan hmuhmi khamhnak thawngṭha hi vawlei nih a theih a herh ee ti vawleicung missionary an thlah cia kanmah Lairam Baptist hnarcheu hmanh a tling lomi Mizoram Baptist nih vawleicung ram sarih ah missionary 1324 a thlah. Anmah lak i a let in Lairam Baptist a tam deuhmi nih anmah zat ceu 700 hmanh kan thlah lo i a zat ceu chin 300 hmanh kan thlah lo. Cu lawng kan sifah cu. Mission timi cauk ka ṭialmi kha nan kut va rel u. Zeiruang ah dah Laimi nih missionary rian a ṭuan lo? Mission rian. Kan theology pe hman lo cu nun chungah khamh i hngalh khawh si lo un ti cu teh. Mah hmanh khamh si lai le ngai lo hngal lo cun mi zawn cu zei a ruah khawh lai? A lam a um lo. Laimi theology ah cun aw missionary ṭuannak a lam a um lo, a ping dih. Mah hmanh khamh si le si lo hngal lo. Hi midang zawn ruah khawh lai. Ruat u, Mizo cu mu an ram ah missionary a rak thlatu hi British ram pawngte Wales ram bak nan rak thlah. Atu hi Mizoram Baptist nih Wales ram ah chungkhar pakhat an dir missionary an thlah cang. Zeicah nan thei maw? An sin i missionary a rak thlatu Wales ram ah cun biakinn ah ai pum in um ti lo i tarnu tarpa tlawmte lawng an i pum tian theih tik ee thawngṭha a kan chimtu hna sinah thawngṭha chim a herh ve cang mu ti an thlah. Ruat u. Cu ruangah Mizoram nih cun mu zumtu nih cun thawngṭha bia kar hi an hrupi. Cucu Pathian nih a theih. Van in Jesuh nih a hmuh hna. Cu ruang zoh Mizo khi kan nau le sinah zeitluk dah an kan thlauh cang. Ka chim tawnmi pakhat cu mu Mizoram an hmanmi motorka le Laimi kan i zat. Cu tluk in an kan thlau cang. An motorka le Laimi dawh kan i zat cu. Atu na cun mu zo u Thantlang khua vialte a cawmtu cu Mizo an si. Ralzaam vialte kan zohkhenh Mizo an si. Zeiruang ah dah kan nau le si Mizoram Pathian nih thluachuah pek? Nan thei maw? Rian vialte lakah rian ṭha bik, rian ngan bik, rian biapi bik an i hmaithlak i van in Jesuh nih a hmuh i ka nawl pek pahnihnak kal law chim ka timi hi Hi rian i an i hmaithlak ti kha Jesuh nih van in a hmuh hna. Cucaah lei thluachuah zong a pek. Kha dongh ning mu. Pumpak siseh, chungkhar siseh, khua siseh, Khrihfabu siseh, miphun siseh, Jesuh nawlpek pahnihnak kal law chim timi ai hmaithlakmi hi thluachuah a hmu lomi ahohmanh um lo. Pumpak siseh, chungkhar siseh, ṭha tein ruat u. Kanmah dawn khua si ko i chim ko ding law. Hika a fapa a um. Eden pa fapa panga nei. Thawngṭha bia chim ah hruhpi bak bim bak si keimah hlan ah kum nga a rak chimmi pa si. A fapa vialte a keneh an zulh. Thawngṭha bia chim lawng kha a biapi bik an ruah. Pathian nih thluachuah pek hna. So kei zong ka si ko. Pathian nih thluachuah a ka pekmi hi mu khuaruahhar khuaruahhar taktak. Tuzing hin ka chim lai lo mu khuaruahhar in ka phut lomi ka tawk lomi ram zong a ka hmuhter. Lai catang li te ka si ko nain khuate mi ṭawta ka si ko cu khuapi fa zong ka si lo. Sinain zoh tu. Oh! Mino hna, vawlei cungah voikhat lawng na chuak lai. Voikhat lawng vawlei cung na chuak lai. Vawlei cung in na chuah chan hi na hngal maw? Hi Jesuh nawl pek pahnihnak hi ka nun chan a si ti na hngal maw? Ka nawl lai maw mino hna? Atu Denmark holh ah biatak te na thiammi hna. Denmark ram na umnak zong hi thawngṭha karhternak ah Pathian nih hman an duh ti na hngal maw? Zohhmanh na umnak ram hi mu. Biakinn ngan pipi ka palnak ka mit nih a hmuh. An i pum ti lo hi. Zeitluk in an tlau. Na mit in na hmu si lo maw? Anmah bantuk ma tlau na tim ve. Mino hna anmah bang in ma tlau na tim. Na lung i fim. Khamnak thawngṭha na thei maw? Na cohlang maw? Na rin ṭhan maw? Cuti si ahcun mu, na khamtu Jesuh nih nawl an pekmi lei le van nawl ngei vianak vialte ka sinah pek si kal u law va chim u. Hi na umnak ram na phak hna hi mu. Thawngṭha bia karhternak a hmang Denmark holh na thiammi hna hi mu. Zoh u, hnunglei ah a pil cuahmah mi hna hi thawngṭha biatak theihter an herh. Minung hna nan thei maw? Kei cu zoh ka zoh hi ka kum upa cang hi. Nannih teh Jesuh nawl pek nan zul lai maw? I ruat u mu. Ṭha tein tuzing kan cawnmi ruat u. Ni nikhat cu Jesuh kan ton lai. Na duh zongah na duh lo zongah na ton lai. Ton ning phun nih a um. Na khamtu le na bawipa in man ton lai. Asilole na cungah biaceihtu bawi bantukin dah na ton lai. Na duh zongah duh lo zongah phun hnih in Jesuh na ton khawh. Na khamtu le na bawipa ton in ton na duh ahcun cu na bawipa nih nawl an pekmi hi atu bak hin aw si tak bawipa nawl na ka pekmi hi leicung ka nun chungah ka zulh a hau. Na thawngṭha ka theihmi hi ka phuan a hau. Cu lungput i na um na nunnak caan a hman a si ahcun Jesuh hi khamtu le bawi na ton lai i asinain khakha na hal lo si ahcun lei le van ah nawl ngeihnak vialte ngeitu biaceihtu bawi bangin na ton lai i zeitluk na ṭih a nun lai. Na duh i thim. Chungkhar hna nan duh i thim u. Khrihfabu hna nan duh i thim u. Hi nawl pek hin na zul taktak lai maw? CMC nih hin dah zul taktak maw? Hi Khrihfabu nih tah thawngṭha karlak hi number pakhat lak ah nan chia maw? Cucu tu zing ah hin sie Bible cawn lawng si loin a dongh lei ahcun phungchim in ka hei chim cu. Aw, a herh tik. Tu lio ah hin Lai ram thumnak ah kalmi hna lakah Pathian dawtnak a hngalmi tampi an um. Cu hna nih zeidah an ruah bik? Aw, kan kaltakmi ram ah khan khamnak thawngṭha thei lo an thi sual lai ti an phan caah anmah an ra kho ti lo nain Pathian sin an hmuh i chaw le va hmangin atu hi crusade camping tuahpiak an timh thluahmah i kei zong hi atu ka tlung lai i Hakha nihnih lawng ka um manh lai ka lan colh lai. US a ummi hna nih kan khua khamnak thawngṭha chim an herh ee. Na kal a herh ko ee. Na kum upa cang tuk nain na kal kho lai te zong kan zum lo nain aw zeitin ee kal kho ve a ya kal kho lai lo ka ti. Ram thumnak a ummi hna zong nih hin mu Pathian dawtnak an hngalh ahcun thawngṭha bia karhnak mi nih thawngṭha theihnak sal khamhnak hmu hna seh ti kha an nunnak um ahcun mu anmah an kal lo nain cu ruangah cun mu tiah khua pakhat ah tiva an khua pawng ah tiva um i zanlei an i kholh tawn i cu pa vialte tlang rian ṭuan an kal i nu lawng an tang cu lio ah cun pa pakhat hi a tla sual i tiah an fapa kha numei nu fapa a si a se an ti nu pawl nih ham an ti lio an thiam ṭung lo a thi lai ti an zoh cu lio ah cun Rualo bing khual pa rai zeidah nan ṭah ti aw khi kan fapa ti a tlai aw a thil a ṭhum i a va suang i titla pa cu a va tai i hnu a van timh tikah titla pa nih khan a rak ṭih tuk ve a rak tlaih ve ai ai ka tlai ka chuahpi lai te chuahpi ko ti lo a tak lawng lul te a rak chuak ko ziah na hmu lo maw bu e ziah na chuahpi lo amah nih a rak ka tlaih mu ka tha ba tuk ka chuahpi kho lo a sia va kal ṭhan mu zaangfah na te va pil ṭhan nu pakhat nih khan inn ah a rannak in a va kal hri sau nawn mi kha a va tlak i a tai ah an khi kha va pil ṭhan law khi khi a tlaih lawng na rian a tlaih lawng va tlai mu chuahpi tim ti hlah kanmah nih mu na tai hri in kan rak hnuh lai mu kha hri kan rak hnuh lai mu an ti e an ti hri in rak hnuh kha cheukhat cu nau puak bu bak in mu an tar ngai cang nain tiah an pil kho lo nain zei an tuah khawh hrin a thih hlan ah chuak lakin an van hnuh i a nuai lawm tuk i a ngeihchunte a phaisa kha a va lak i ti chung a va pilmi khualpa cu pek a timh i khualpa ai zeilah ka pek keimah lawng i ka luh lio cun na fapa kha ka chuahter khawh ṭung lo hi zoh hi hrinuktu hna pei pek ding si cu si taka a ti hrinuktu hna cu pek va tim i ai ziah kanmah cu pek na kan tim a hri lawng cun hnuk si la a piltu um lo ah te Cu nuhmeinu cu a lung a fim i, aw, ti chung i a pilmi le hrihnuktu kha ai zat bakin laksawng pek ding an si ti kha hngalh i sualnak tili ah a tla cuahmahmi khamh dingin nang ti chungah na pil kho lo zong si kho. Asinain hri na hnuk khawh. Hi zeitindah na hnuk khawh? Pakhatnak, thlacamnak in. Thlacamnak hi hrinuhnak ah a biapi bik. Hmaikum ka rat ṭhan season Efesa cakuat kan cawng lai kan ti ka mu. Nan theih te lai. Paul nih zeiti Rom khualipi thong a tlak lio zeiti Efesa cakuat. Ka chuah khawhnak nga thla ka campiak a ti lo. Thawngṭha biatak ka chim khawhnak hnga thla ka campiak u. Thawngṭha chimtu ca i thlacam tluk i a biapimi thlacam um lo. Thlacamnak in hri hnuk. Pahnihnak ah peknak in kha peknak in hri na hnuh khawh. Pathian thluachuah na hmuhmi hna hi thlarau tlau tlaihnak ah peknak in hri na hnuh khawh. Cucaah cun a piltu cu an pil lai cu, a chimtu zong an um lai cu, a hnunglei in thlacamnak in hri hnuk, peknak in dawi. Khati khan kan ṭangṭi hna lai i sualnak chungah a pilmi an thih hlanah kan khamh khawh hna lai i Jesuh nawlpek pahnihnak kal law chim timi hi kan dihlak in kan ṭuan khawh timi biatak hi hngal hna usih. Pathian nih thluachuahnak kan pek pek ko seh. Amen.